Tamenglong District ki Malung Chana Chowkhat Thorang ki lamda mamangdagi sothaduna lakliba Tausem Sub Division ngasisu Manipur Leingaktagi loisang kayada awat apana thanbagi matangda mafumadonggi Miyamna pendaba wafum kaya fongdorakli. Sub Divisional Headquarter da leiriba Primary Health Center asi haukiba tha mari mangagi mamangdagi Dr. Amata leitri Dr. Amata leitabana maram oiraga hairiba PAC asi contract basis ta leiba subnagi nurse ani na chalairi. Leingaktagi mari leinaba department ama famasida loisang hangduna thamlabasu matik sabadi lairadana Dr. Amata thambidabana maram oiraga mafumadonggi khunja singna analayingi lamda chauna awaba madi kudongchadaba kaya mayoknari. Dr. Laitabana maram oiraga miyoi kyagi mapunsi mangkhiba yaukre hari. Mirolabi nupi singna PhD asida laktuna angang unana bohotnabada PhD asigi grade 4 staff amadi nurse na oina mayoknari. Sub division asidagi khwaidagi nakna kilometer humfu lapna leiriba Tamenglong District Hospital fauba anaba punana bangasi fauba PhD asigi oiba ambulance amata leitri. Hiramasigi matangda local MLA gi maikaidagi Dr. Thabirakna Bahanagi Health Minister da Aiba Cherol Thakibaga Loinana, Chayasigi January da Director Health Tasu Aiba Cherol Thakre, Loinana CMO Tamenglongi Maikaidiki Sumari Lainaba Department da Aiba Cherol Thakiba Lakre. Adumoinabak Nasi Fawa positive for Bakong Mata Lengaki Maikaidiki, local up Latri Hari. Atuba matamda Tausemgi PhD Amadi Aven Primary Health Subcenter the Watun Leriba Dr. Amadi Nurse Tharak Naba Mari Lainaba Authority na Tavac Low Katnaba Tausem Area Village Authority Council Tavac Maikati Pukning Chingshilakle. Loina na Miyamgi Yaifana Tavac Atuba matamda local trabadi Miyam the Lengaki system the Thajaba Mangkhigani Haina Tavaki President Kuiling Daimay Amasung Secretary Lungtaying Pamaina Tokpa Cherol Amanhairi.